abaturo kwetombu ituro kuburirwa rono babiri nibatungo bujanja bwabusha ubutebekanisiwe retired Captain Dr. Kamukama Bernard tukubwena gwenesa n'irwaro kabira mitoma okuza kabira bakikaye bakweza ka panado babana ko bakyasigara mu mugende muzokugurira nanke ate byo kuzagura no botine sente zo kubigura akwantwena nito batereza irwaro bayimba pranga kuruteka kisayi hariya nyamushebeya kandi tubakaduterire ukari Gavumenti ekuombeka irwaro rya Kabera Health Center yakashato kuhera abantu bakabera konka bwa nyuma yo kushara mu town council egomborere kasigaro buseri etini irwaro ubuherezo bwa kuno yabukaturema none turaguza za mitoma turaguza Kabera ukikayo empazi nguteriyo bakwandikire baraha uwoze kurumu matu bitoko nawe ya Kabera sub county yentuze umugomborere zindi nka Tara sub county nabone betago buzanza binkobu tuineyo Nyakizinga sub county abashaho bashanjire ngo abantu binja bizire koraguzana munonga bagurisa hamwe n'abakikuru babire binendwara nkashukari pressure hamwe nebindi tureba ngo abantu binje nababine ndwara za shukari pressure ngo binje nababine ulcers hamwe n'abageta peptic ulcer disease ulcers ejo nene rero ko miringo minjo bonde ne gastritis abataka ba mitome y'amashuma nabajara ngo mitome ine bikonje byinji konkati katunduro bajurumwe aha bwoko ba mitome y'amatembe ino buhereza bwenji okusinga y'amashuma umugandi etawuni za Bushenye zirumwe ya Rwentuha Nyakabirizi Bushenyi Ishaka Butari hamwe na Kayembe zishanyanyire obwenku yanja y'abatura ba Bushenyi beshurumya nyeje kwakira chairman w'entebe ya Katano Jafar basajja baraba ubwa nyuma yo kumara kwehanditso muri Kampala Kiti kamani omushonga ya PPM abuko hatebi streamline negenda kurungi twenda turebe uburu mu household eri mu bracket ya 39% erevye yafuna sente abantu bagumbo Chairman Jafar basajja baraba asimire government ahabo kubonjera sente zo kore nguto bacyarege itwine government local revenue kana ne sente ezikunga rwagati batuzente ikimuno nani tero muranga government yongera percentage at least funeka 30% of the total budget abo kuba implementation ya service energy aha magombora amwe na Jafar yesimbere n'umunyamakuru Prosper Tuwebaze amakoraga gashakwa Abraham Muganzi.